sad adayon turong dagita mata mabasa nadagsen ngayon ka pakarikutan anyaman dayta nga pakariribuk kamay sa laeng tiin ka umasidga kumararag ka laeng iti na marswa isulaeng sumbat di ka sa pula di ka bumdeg na umasideg kenkwana ta isutsulban tiso amin a problema kumararag ka laeng iti na marswa isulaeng sumbat di ka sa pula di ka bumdeg nga umasideg kenkwana ta isutsulban tiso amin a problema mabalin ako na binaybayan na ka awanen marikna amang ipatpateken ka ngem saan nga pag-iso dayta arik na tati Diyos saan ama nagbaybay a kadagiti anak na kumararag ka laeng iti na marswa isulaeng sumbat di ka sa pula di ka bumdeg nga umasideg kenkwana ta isutsulbar tiso amin a problema kumararag ka laeng iti na marswa isulaeng sumbat di ka sa pula di ka bumdeg nga umasideg kenkwana ta isutsulbar tiso amin a problema di ka bumdeg nga umasideg kenkwana ta isutsulbar tiso amin a problema